Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Sa'yo, di ka nag-free school, no? Kaya, no, advance mo din kita. Ding. I love you. Birthday and I wish you have a happy life and mas madagan pa yung mga vlog-vlog sa Happy life and Maya, happy birthday din Maya. Maya, thank you sa tanan na imong gihatag Maya sa pag-support sa ko sa mua na sa mo pag-eskwela, sa akong pag-basketball Maya, sa tanan sa imong pagpalangga sa ko Maya. Thank you kay Maya. Maya, happy birthday and God bless you Maya. I love you Maya. Happy birthday. more birthdays to come of healthy love life. Happy birthday, Tita Nali. More birthdays to come and more candles to blow. Di Maya, I love you! Gwapa nga, igagaw. Happy birthday. Panglibre ah. Ano to, bye? Hi, Tian. Happy birthday. Nga imig snack. Hi, Bing! Happy birthday! I love you! Happy birthday, Te. Wish you a happy life and good health. Happy birthday! Hey, happy birthday. Unta, tagaan pa ka o taas ng kinabuhi sa inyong kuwan. And salamat sa tanan, sa inyong kayo, sa inyong kamaayos sa mga. Again, happy birthday. Hi, Aman! Happy birthday! God bless you! Happy birthday, and wish you all the best and happiness in your life. Happy birthday, Tiyan. Padayon sa inyong pagkamayog, sa inyong pagkagwapang. Mahal ka sa akin. Happy birthday, Etienne! Stay in love and stay beautiful! Hi, Tiyan. Happy birthday. Then, stay strong morning mo. Hi, Tiyan. Happy birthday. Wish you all the best. Mayong panglawas lang ang wishing mo. Hi, Ma'am Ann. Happy birthday. God bless. Stay strong morning mo. Hi, Te. Happy birthday. More blessings to come. Then, amping perminti sa lawas. Kaya ito rin lawas ito ang kaning, puhunan. So, dili pala biog kabila. Birthday again! Happy birthday, Ma'am Ann. Padayon lang si mong pagkamalita, Joe. Hi, Tita. Happy birthday. Thank you kay sa tanan nga maghihatag ka na ako sa opportunity. Wish na ko sa mong birthday nga hatagan pagkabaskog sa lawas ni Lord. Daghang pagtuig nga mulabay. Enjoy your day, have fun. Sana malasing mo kami. I love you. Happy birthday, Ma'am Ann. Sana malasing mo kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tiyan. Pakanta ko sa imong birthday. Daghang salamat. Love you. Enjoy your day, more birthdays to come. Happy sa imong love life karon. Happy birthday, love you.
Happy 48th birthday, Tita Nali. Amping ka dyan always, Tita, and more birthdays to come. Salamat kayo sa tanan, Tita, ug tagaan pa kag taas na kinabuhi sa Ginoo. Unta, Tita, happy ka sa imong birthday, Tita. We love you so much, Tita. Amping ka always. God bless. Happy birthday, tita. More birthdays to come. Good health. Amping always sa trabaho. Love you. Hey, tita! More birthdays to come! Amping sa imong trabaho! God bless you! Happy birthday, Bing. Wish you all the happiness in life. Dayon lang sa imong mga pangandoy sa kinabuhi o sa imong sparkle kayo nga love life. Yay! Happy birthday. Old na ta pero balag old basta kay padayon. Go lang gyapon. Stay kung sa kakaron sa mua sa imong hatag sa mua. Salamat kayo sa tanan. Salamat Bing. Happy birthday, Ate Ann. Miss Annalie Hayuma, wishing you a wonderful birthday filled with happiness, good health, and many blessings. Thank you for your continuous support, guidance, and dedication as our agency JSF coordinator. We truly appreciate you for your effort and assistance. May this special day brings you joy, and may this year ahead be filled with success and beautiful moments. Enjoy your day and have a fantastic birthday. Happy birthday, Ate Ann. Hi mo, good morning. Happy birthday sa imo ha. Salamat kayo sa imong kamaayo sa kuha o sa imong pamilya o sa ako ang pamilya. Thank you kayo nga niabot ka sa akong kinabuhi. Kay nakakita kong sama nimo nga buutan og lamion pa. Hoy! Bitaw mo happy birthday. Thank you kayo mo ka. O kunta dakan pang birthday nga maabot sa imo ha. Og padayon lang yun sa kabuutan. Ayaw pasagdi yung pamilya, huwag malipayon na diri sa kalibutan. Happy birthday mo. I love you so much. Hello, Day. Happy birthday. Thank you sa atong mga memories. And hinaot ko nga tagaan pa kagtaas nga kinabuhi. And kang Ate Ani, salamat po sa atong friendship. Manghinaot ko nga magpadayon ka nga humble and buutan, chill ra gyud. Happy birthday. I love you, Ate Ann. I love you, Ate Ani. Hi Ate Ann, happy birthday to you. Wish na ko sa imo is pagpara dagan ta ka sa Ginoo ug taos nga kinabuhi ug baskog nga panglawas ug padayon sa imong pagkamaayong tao, pagsuporta sa imong pamilya ug labaw sa tanan. Salamat kayo sa pag-share sa imong blessing sa ako ug sa pa bitaw te nang happy na kayo ko na happy na sad kay kakaron sa imong kinabuhi na nakayuyab char lang kikilig na sad kasi on bugan bi char lang. Bitaw te, thank you so much sa tanan te ha. Again and again, I love you so much and happy birthday. Mama! Happy birthday! More blessings to come. God health! Long live! Kay lamig love life! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Mom. Happy birthday. Enjoy your day. And long live the money me. I love you so much. Happy birthday again. Hi, Ate Annie.
At Ate Ann, happy birthday sa inyong duha tomorrow. Advance happy birthday. Enjoy your birthday together with friends and family. Di na ako magdagdagan og chika kay kabalo naman ka, kabalo na mo. I'm in labor. Maki-birthday gid siya sa inyo. August 23 mayroon. Happy birthday, Ma'am Ann. More birthdays to come and more blessings for. Enjoy your day. More shots. Hi mother, happy birthday. Ang wish na ginawa mo sa imo is taas pa ang kinabuhi ngayatag ni Lord uban sa imong family, and of course uban kang one and only another day under the sunshine na pagmagagoy. May you love her. Happy birthday mother, and salamat sa tanan. God bless. We love you. Thank you sa tanan, thank you sa imong kamaayo, sa imong pagkamanggihatagon, o I know i-bless pa kag maayo ni Lord sa imong kabuutan, sa imong pamilya, sa mga imong gituring nga mga anak, o akong wish is tagaan kag taas nga kinabuhi ni Lord uban ang imong pamilya, o ampingan ta ni Lord sa atong mga lakaw. And then kamo pud ninyo i-bless ang inyong relationship. Happy birthday, I love you. Happy birthday, Ann! Wishing you good health always and happiness. Salamat kaayo sa imuhang pagpalangga sa atong mga tao diha sa Packing House. We love you! Happy birthday, Ann. God bless you. Bye! Enjoy your day!